unwaith eto I lolfa fi, a diolch am ymuno ar sesiwn. Gobeithio bod chi'n barod I wneud bach o waith. Heddi'n y gyd sydd angen yna chi yw mop neu brwsh digon syml. Reit, ni'n mynd I ddechrau wrth jyst dod i'r corff yn y man iawn. Felly, coesau tyma bach ar led, y penglinion soft, y bol yn dyn, y cefn yn syth a'r gen I fyny. A ni'n mynd I ddechrau wrth cynhesu'r cyhyrau yma. Felly fi moyn I chi ddal y polyn un pen ar llall, dros y pen, codi un pen glin lan a dod ar polyn lawr. Iawn? Un ochr a wedyn ni y llall. Newn ni wneud 10 saibach a 10 unwaith eto. Bant yn ni. Un, dwy, tri, pedwar, pump, 6, 7, 8, 9, a 10. Reit, os chi'n modd fel lawr am eiliad cyn dechrau to, bant yn ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. A dyna ni. Reit, y symudiad nesaf, a fi'n nôl bod chi'n gallu gweld fi'n iawn, daliwch y polyn gyda un llaw, a fi'n moyn I chi wneud yn siŵr bod chi'n cadw'r cefn yn syth a'r gen I fyny wrth bod chi'n wneud hwn. Fi'n moyn I chi gamu mlaen gyda'r cos agosa i'r polyn. Iawn, camu mlaen a nôl. Mlaen a nôl gan defnyddio'r polyn I roi sicrwydd a hyder I chi. Nawr ten, wrth bod chi'n camu mlaen, yr isela chi'n mynd yr ynwyd yma I wrth gwrs. Felly cerwch chi mor isel a beth sy'n gyffyrddus I chi. Iawn? Felly mae'r penglin arall yn mynd lawr i'r llawr a nôl lan. So newn ni 10 I un ochr, ac wrth gwrs, fel arfer, 10 yr ochr arall. Chi'n barod? 1 2 Cerwch y genau fyny 3 4, 5, cefn yn syth, 6, 7, 8, 9, un bach to, a 10, newid dilo, felly tro yma, cos yma sy'n camu ymlaen, bant yn ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yr un ola, a 10. Da iawn. Wrth bod chi'n dod yn gryfach wrth gwrs, chi'n gallu mynd yn is. Reit, yr un diwetha, yma chi'n dod i'r polyn yn y canol, Unwaith eto, coesau ar le, penglinion soft, cefn yn syth, cadw'r gen I fyny. Ni'n mynd I wneud squat sy'n dda iawn i'r penôl wrth gwrs. Felly, lawr a nôl lan. Lawr a nôl lan. Unwaith eto, cofiwch, cerwch chi mor isel a beth sy'n gyffyrddus I chi. Ac wrth bod chi'n dod yn well, chi'n gallu mynd yn is. Reit, newn ni 10, saibach a 10 unwaith eto. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a 10, da iawn. 10 bach eto, chi'n barod? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 A 10 A dyna ni, mae'r sesiwn wedi dod I ben yn gyflym iawn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welwch chi eto cyn bo hir.